Yazi nobilungile ke Oyithethe ba sibulise kulo mzi wenxweme laseKapa, abefundisi bam, ootata bonke, oomama, oobhuti noosisi nabantwana, egameni lenkosi uYesu. Masikhawuleze ke singene emcimbini, khange sibe nathuba laneleyo lokuyenza yonke into enye, ibuya selisendlini izolo. Mhlawumbi singathi ke kule ndawo, kwezi ndawo imi kuzo le komiti ibikhe yasiphatha kakuhle kangako, indala ime njengenyawo kwezaa ndawo, sizuba sayibize lapha. Siye singathandi ukuyimisa singekakhethi, sidla ngoyimisa nasemva kokhetho, kodwa kasikwazanga uyenza loo nto, sibethekile izolo. Mabaphakame beme ngezinyawo kwezaa ndawo bakuzo le komiti ibisikhonza lo nyaka siwushiyileyo, ime ngenyawo nje kwindawo abakuzo. Lingengawo lamadoda amabini, bakho abanye bayasebenza ne, oh, mabavele, ayincinanga le nto bayenzileyo noko, noba xesha singenalo kakhulu ayizukunceda nto. Yawundiphatha kakubi bakhange ndilenze ilizwi. Bazalwane, kukho amazwi asetyenziswa ngumntu oshwabulayo eqhutyekisiwe ngomnye, athi xa esimke engenanto azawumenza yona, athi loo nto yenzayo iyazenzela. Akasebenzi icala elinye, ayasebenza naxa wenze ubulungisa. Sinabo enkosi abaneleyo, kodwa le nto niyenzayo nenzela nina. Irijini niyiphakamisile, akululanga, siyabulela kakhulu. Nokuthini ugqiba unyaka nisekho kuwo umsebenzi unzima. Noba ke aninconywanga apha, umsindisi uyawunincoma. Enkosi kakhulu, Nkosi kabawo. Ngonyaka ogqithileyo bendiseThaba Nchu ndimamele kulaa nyaka emsebenzi walapha, nangoku sawudibana khona. Haleluya. Kodwa ndithe ndajonga ndanevalo kulo nyaka, ndipha ngathi senzakele bona uba ikamva ize ngolunye uhlobo ngenxa yokubulaleka kwenu. Enkosi kakhulu, nto zikabawo, inkosi nisikelele. Amen. Sidlule ke sicele le intsha mengenyawo izabe inguMagenuka Dlulani Xulashe, noba ndiwabize njani, Qawuka Tsizi Hlwili. Mabeze ngaphambili abazalwane bam, Mose nani bonke nje, ne lapha abanye bekho, ama-trust babo akhona, mhlawumbi omnye akekho ne omnye usekhishini. Noko ke besimtsalatsalile izolo, ukhona, bakhona, kuphumelele le komiti esiyifumeneyo. Ndijika ndisiyawunika ingxelo nala madoda asiwafumeneyo azawuqhuba le minyaka kule region. Ngabantu, zihlobo zam, funeka bexhaswe kakhulu ngomthandazo. U-right ukugxeka, kodwa makube nganeno kokuthandaza, ibe yinto eninzi ukuthandazela umntu osebenza lo msebenzi ngokujongene nemimoya ngemimoya, ngoba kukho utshaba olufuna ingaphumeleli le nto. Inkosi ke ibasikelele. Bebethandazela izolo, sibabonakalisa kube bengekho nerijini ngokubanzi. Nanga amadoda azawusikhonza, siwathandazele ngoba impumelelo isekuthini sibathandazele. Nkosi ke nisikelele. Amen. Sigqibile ke, nto zikabawo. Mandigqithise ke amazwi ombulelo. Ukhona unyaka bendikhe ndathi kodwa uBlayi okanye ndiyaleze udiba ke njengabantu abakwibhodi, ndathi bebendithumela ngoko ngapha ngasemanamibia, andaya ngenxa yeemeko ezithile empilweni. Ubuya kwam ndamane ndiyaleza apha utata, ndathi yekeni mani nangoku ukundihambisa. Mayibonge Nkosi, ayenzeki ke loo nto. Naku ndizoba lapha ngoku, sendicinga uba ndizawujikeleza kufutshane. Ndimane uvukwa ke yinto ethethwe nguPhuthuma esaphila, ethetha into engabhalwanga ndawo. Uthi xa ndithi kuye, "Dedi, umdala ngoku, ungakuphumle nje," uthi, "Igqirha lithakatha lide lihle." Owesibini, ndadibana nomnyandi highway ngoku asilelayo aqhwalelayo. Ndibuza uyaphi, uthi ndibheke eKomani. Ndithi uyawuhlala nitshezi phantsi, uthi ndizawufana oba ndihleli, bhetele ndifele endleleni. Ndancama. Kuyavuka ke ezo zinto nakum xa ndisiva uba imihla iyandikhawulela. Mayibonge, andimdalanga ngaphezu kwabanye, kodwa ke kuyashiyana uba ukhule uphile njani. Mayibonge Nkosi. Kwathiwa mandize Kapa ke, noko alilingani ivalo endibe nalo ukuza kwamapha neliya bendinalo ndisiya kulaa kota se-inland. Bendipha bendisoyika nangoko, kodwa kule game ndifowunelwa ndingekayifumani neleta nguMagenuka, wafowuna, ndathi ayindim, wathi nguwe. Konti ndaphazama kaloku, befama ndinencwadi etshoyo sekho umntu andidiba, kanti ndilinde xa sinomhlangano esenteni andinike incwadi. Ndancama. Kuthe ndisajokela kwegqi udlulana, "Ningobani?" "Singaba bakulidileyo." Heyi, yafika ke ileta, ndaqonda uba kuphandele. Masiqale kubo ke, ngoba khange bayeke ukuthi chuke undikhawulele. Ayibonge Nkosi. Enza ke nenye into. Engaqhelekanga leyo uba ndithathe iiawari ezimbini uze Kapa. Ndothukile ke le region, indothusile. Mayibonge Nkosi. Ngangoba ukumane ndihamba, sube ndihambela iingxaki zam ngale nqwelo-ntaka. Akazange alile unkosikazi, kodwa isisimanga kabe ndifuna khatshwe ngabantu ngoba uyingxakana xa ndihamba. Ngoku uyalila, ulilela le nto ndikhwela le moto. Ndithi ndiqhele uhamba nje, asobe ndihambe naye yedwa, funeka abe neentloni ngabantu xa ndihambayo. Ndakhwela ke, ndafika msinya ndingadinwanga. Into endothuse kakhulu kule region, ndiyajikeleza kodwa akazixhaphakanga ezi ndiziboneyo okuba ndikhawulelwe ngabefundisi abangaka nabakwa-RCC. Hey, ndikwenye indawo, ndidla ngobabona enkonzweni, kodwa ngoku ndidibene nabo besiya kule ndawo ndizawuhlala kuyo. Ndahlala nabo kwadlulani, bahamba ixesha, bonwabile abantu bakaThixo behleli nam. Yeyi, intsha le nto ndiyibona. UThixo ke anisikelele. Siyawuhambe sizixela izinto ezintle sizibonileyo, and ke kwelinye icala ziyasithuthuzela ukubona ubuhle kule mihla sekungenelele nobubi, kodwa kukhona nobuhle. Siyabulela kakhulu befundisi bam nekomiti ngokubanzi. Elikhaya ke ndifikele kulo, into endisike ndayidela ngabanikazi balo. Ndandawujonga lo mzamo, ndaqomba ufani nabantu bawo, kutheni ngathi bancinci kulo mzi omkhulu kangaka? Ndibuza uba ukuthatha balapha, kanti nguye lo na. Uthi umfundisi lo bendamkela apha, uthi hayi, utata akakabikho. Hayi kulo nkosi, nawujonga umzi lo ndizawuphuthwa, ndizawulala kuwo nam, ndanevalwana. Ziyafika iindeko ezingekho, uhamba uqhabashile, ulungisele ukulala ngaphantsi kwetyholo, sola nguyenzile intando kaThixo. Zintsha izinto esimane usothusa. Noko uThixo akafunanga sibhubhe singazixhamlanga ezinye zazo. Mayibonge, amen. Oletepini kwavinya zonke, sonke siva sukusa abantu balele phezu kwekhalori. Andithethi ke Bloemfontein, sigcobise edakeni, into emandi nguThixo obonakalayo. Kodwa ngoku ulungiselelo lukhulile, ayingosathana loo nto, ukuba uThixo ayihlali ndawonye into. Nkosi nisikelele. Okwesibini ke, naxa ndikhetha phaa kwikomiti, ndikhetha kukho into endizibhalayo, ndibhala inkqubela. Ngoku ndizawufika kootata udiba ndineento ezintsha endivela nazo eKapa. Ayimelanga kuhlala ndawonini, imele bakukhulwe ezintweni zongapi zonke. Utsho utata ebesamkela umnikelo kwathi ndikhule nasekunikeleni. Senditsho ke, zininzi into ezindothusileyo zikandityela ixesha. Siyabulela ifemeli yakwaDlulani ke. Ndigqiba kutsho utata wakhona ngoku ukuthi ndingumntu ongenawo amazwi, kodwa ndimthembile uThixo wam, umntu owenze into elungileyo kum, ngoba unako ukwenzela into umntu. Andingomntu onako umnceda mntu nonokuthini, kodwa ndimthembile uThixo ongadlali ngam, uyakumnceda umntu okhathalele mna. Amen. Hleli kamnandi phaa, ndifowune ndiseza ke, ndifowunele indlela yokutya, ngoba ndinevalo ukutya kusenza siphatha amalaphu, sekuze yingozi kangangoba ndithathe kolosithathu abathathu phaa exesini ndifundisa ngokutya. Ngotata shumayelani, mna ndizawufundisa. Kothuka ufundisa umkhasi ekhona, ndifundisa ngokutya. Yingozi kakhulu ukutya. Kufuneka uba sinabo nabantu bezempilo sibahoye kangangoba simtsale noba akekho apha ekhaya, asixelele ngeendlela zokutya. Kumnandi ukutya, kodwa umzimba awufuni konke. Iyanceda ke loo nto, noko ikwenza usinde kwezinye izinto. Ndingumntu omane ezixela uba ezininzi izinto khange kuthethe gqirha, kuthethe ikhompyutha nje. Andihambisani nento noba imnandi uba umzimba uyamkeli. Ndiyawazi uba inganencasa, kodwa ndingayimamela emveni kokuba iqhuba njani. Hey, kamera. Ndiyiyeke ungajongo mntu. Andimazi. Kulula uyeka into, ndayeka izolo. Ima ke, this is a camera. Nabonisa uye. It's a recording. Ayibongo. Now you are disturbing it. Ngoku ndathetha naye ke umntana uDlulane, ndiseza ndifumene ke ithamsanqa unkosikazi wakhe ungumntu o-flexible, ovayo. Ndiyamoyika umntu ophekayo, ngoba umntu ophekayo ukhonze nawe ngesisu, kodwa uyandiphulaphula. Amen. Hleli kamnandi ke kwelaa khaya, zihlobo zam. Into endiyithethayo ke, ndiyabazama ke ngoku nababona sebengasekho eKapa, noba kwiminyaka emingaphi nabazawumka, ndizawubazamela kwelaa cala. Halleluya, basimsikelele. Baninzi abantu abaninawuvatile, abantu bethu balapha navike ndinqaebezikho iyabe ilelaa khaya, mhlawumbi ngelinye qha. Mayibonge inkosi, khona into ezasenza ndibabone kuthiwa bapha kwelaa cala. Amen. Nkosi khona isikelele, noba singenamazaneleyo, siyabulela kakhulu, ihlobo zam. Enye yezinto, ixhala lam iba yile yoba ndingumntu oqinisa izinto eziyekeyeke. Andiye ndibe nathemba lomyalezo wam ukuba uzawuba nabantu, ngoba ndiqinisa into ezingaqinanga kakuhle, okanye ndikhumbuza ngezinto abanye bangene sezingasathethwa. Loo nto ngoku yenzeke uyazi uzawutsala nzima noko, kodwa apha elekuba ndikuthetha ngokuhlwa kuthiwa phinda itsho phaa kum ebhokini. Mayibonge inkosi. Ithetha ukuthi bakhona abantu bale nto siyithethayo, nabantu aba-ready for izwi likaThixo. Inkosi nisikelele. Ninzanga ke singakutsho, singathatha ixesha. Siyabulela kubantu bonke bethuna ngempatho yenu entle. Siyakuyixela igalelo lenu empilweni yethu ekhaya. Mayibonge inkosi. Ma-organizer le ndawo, abefundisi balapha bandothusile uba umhlangano abantu bawuphakamise bonke ngolu hlobo. Yonke into eyenzeka yapho iyandimangalisa, ndenza ndibone uba asoze uhlelo umsebenzi apha. Ilungiselelo lakhona likwenza uba ufikile ubuyise izinto umva, umcimbi uzawulungisa zona, ngoba ufika izinto zisendaweni futhi zibheka phambili. Akuncedi into ufike uzame uvusa into evukileyo. Iyayiqonda laa nto, kube nelaa xhala ndiqwa loba ndiyi-organize, mandi-organize, kodwa uyayibona uba iyahamba apha, akukho sidingo. Kufanele uba sike ndize nezinto kutyiwe. Mayibonge inkosi. Siyambulela ke kakhulu Somandla, zihlobo zam. Mandicinga uba ndigqibile. Sigqithe ke sibonisane kule mizuzu ishekileyo. Noko ke sithethile kwiintsuku ezigqithileyo ukuza kusasa. Namhlanje siza kwalatha nje iileveli ezintathu ibandla ekufuneka ulazi uba likweyiphi na kwezi zintathu. Bese ndiyalezile ke bahlobo bam ngakumbi kusasa, kuba ibandla lizunyuswa ibe kwileveli elimele uba likuyo ngokushumayela qha. Ngoku le ezinto ndizazalatha, ndizalathela ukuba wonke umntu olapha endlini abe nexanduva xa elazi uba ndikweyiphi level ngoku. Amen. Nikhona na? Senditsho umntu akazuba ngumntu olixelayo uba hayi ngoku kwaBhengu sekukhona ezi zinto. Akazukutsho umntu olapha namhlanje. Into enawuzawulazi uxanduva lwakhe, ngoba kufeza nto nje kungoba likweyiphi level, and uyalumka bakulazi usithi linjeya, uthi sowule uve kuthiwa alisekho apho. Amen. Buza kule nkosikazi yemkalo umyeni wayo, yemkalule likwenye ezibhedlele zazibiza yemkalo inkosikazi, uthe cwaka, yeva ikwaMohabi uba linyusile, liphindele kwilevel lihlale hlale lihle. Mfundisi ebebephuma phaa kwelaa bandla kulo ngale mini simyalayo, ndathi njengoba wabona nje amabandla akafani kwawona, wafunde kulase Asiya sixhenxe, iileta zawo azifani. Ndanditsho ke kwabantu bayalayo, iileta zawo azitheni? Ungasuki kweli ufike kweli ucinga lilo, ngoba kukho into ezityileyo kweli uvela kulo, ungacinga uba ziyaluma nalapho, kanti ileta yale indawo ayiyo leyayo. Azithenanga iileta zawo. Olu tshintsho belisenzeka loo nto ukuthi huku, ngoba ezi nto bezitya phana zakutya xa ugqiba unyaka esithathu mhlawumbi kweli, uzawukuphumle kube nguye ngoku. Abanye besithi owethu nguzayo, ngoba abantu bayathanda ukuthi ekhona umfundisi bathi umfundisi wethu nguzayo, kanti uzawuthi awufika nalufikileyo bathi ngulumkileyo. Abantu abo uba mbi ke yena xa ayazi umntu obhubhileyo uyamcapukisa xa umane uthi uyabona ubhubha mfana kayele emazangweni apho zithathe khona umfazi, uzichomile. Ngoku xa siphuma emvuselweni kukho abantu abathi simbonile kodwa ngcatyiwe. Ndithi mna bendikho ngoku kuthi umhlaba emhlabeni ayindele loo nikhona. Bayakwazi ukuthi ngokusemkile umfundisi kuloo ndawo amane boko uba akamane ebonwa, kukho abathi elapha balinge kuye, akanathuba lulapha. Umfundisi wabo ngulumkile, kanti ngoku belapha ibinguza. Wadlisela omnye wathi noba nindinika nto kwela ndivela kulo, kukho ababa abandifakelayo eakhawuntini. Ndathi heyi, abambelela kule ndawo ayivanga loo, kodwa kufuneka ungaqhayiswanga ngayo ngoba iza kwenzakalisa umsebenzi, ngoba mhlawumbi ulandulelo la ngoba kufakwe le akhawunti kungekhoyo nje. Naye angakhatha kule ndawo ngoba umane eyawujikela kulaa ndawo befe kuyo, imicimbi yaphaya ihambi kakuhle nguye, kodwa uthini wenziwa ngabantu xa bangakhulanga bengalazi bandla, banabantu abangabantu ngabantu. Kanti le nto ubhengu ebeyenze ngaboo kuba mabatshintshatshintshwe komngiwa bona ayomngiwa, akatshintshwa ngoba ephelelwe zizinto. Uthe ndithetha le nto nje, akatshintshwa ngoba ephelelwe zizinto, komngiwa yena ukuze ayigcine ijeni yakhe esenomyalezo, ngoba uhlala uhlale nabantu kube khona izinto eziphazamisayo. Bona ke bayiofisi ehambayo, abafani nokhonzayo, into ezikwazi ukuhlala kulaa kona kuthi kwangathi kuyanetha ziphinde ziyohlala kuleya. Asinandawo yokuya, siphelele phaa, Thixo uyasazi. Mayibonge Inkosi. Haleluya. Nikhona nangethu. Siyabulela kakhulu Somandla. Sithetha ke ngemva ii-level zazo zintathu, sawuthetha nje ngokufutshane, soze siyigqibe tu. Ifana nevitman, le nto yayityaleka umkhombe kaNowa, kuthiwa wawuthi xa uyigrubhu yenyuka ngeli xesha ikhayo apha emva kwam isheke isithini injalo. Soze ndiyigqibe, ndafika ndiyithethe nasebhoda. Ndiyakubona abantu bokulofisa iveki yonke thetha yona imonti. Uba ndiphile ndizayithetha ingaphelanga, ndiyishiye ingaphelanga. Ayibonge Inkosi. Amen. Lifuna umfundisi elibandla, livalelwe too much. Ngoku lidinga ukuthiwa ukufundiswa. Xa lifundile lizazi zonke izipho, londliwa ngazo zonke. Alixhomekeki kumntu oqhwithayo qha, lide lifikelele kwileveli yoba nendlebe, limve nonelizwi elinintsi. Hayi, amen. Nikhona hlobo zam? Lifuna ufundiswa, libhizi ke zivuselele. Zikhona intsikelelo ezisitrongo xa livuthiwe. Uyavula uThixo emnyango, bangena abantu, ligcwale kungekho mvangeli, kungekho mvuselelo, ngoba xa ivuthiwe imbiza ivumba layo lirhaqa umhlaba. And eli lizwe siyalunceda ngoba livuthwe ibandla. Ngexesha labapostile uthi umbhali kwaba kukoyika kwimiphefumlo yonke ngemihla yabapostile, yehla ikhaya ixhotywa kuba sebangeni kwendawo. Xa likho apha eKapa lizawubamba imimoya silapha. Aliyenzi loo nto ngokuleqa amadimoni, liyenza ngoba livuthiwe. Umqhumo wembiza evuthiweyo uqhumisele le ndawo. Eyona nto imxanduva kakhulu yile yokwenziwa kwalo. Limthuma uThixo esezulwini azowuhlala kulo, ngoba lona lindawo yakhe yokuhlala. Makaphinde uThixo avuse izipho zokulifundisa ngaye, nothi nguSathana. Akananto uSathana, khange asinaxesha lokumazi uba uSathana uhlala phi. Usemkhathini. Asinaxesha lakhe, uphantsi kwamanzi sawenza lona. Uba ke xa kulunge lona nguye oxakekayo, uxakwa libandla ngoba bekuthiwe iingcango zakhe, the gate of hell, azikwazi ukulimuvisha. Liyingxaki xa lime endaweni yalo, liyaphazamisa umbuso wongendawo, lingakhange limkowute. Sanuba Sathana, Sathana uyawudabelana. Umntu akuloo ndawo ngulo kuthethwa kakhulu ngaye. Xa kuthethwa kakhulu ngoThixo, ithi loo nto makabe lapha. Amadoda aseAmasi ayengancokoli ngoSathana, ayencokola ngoYesu. Wangenelela. Sizawubona ke bahlobo bam ngokufutshane. Kuzawufuneka ndide ndibalibale, ndizabalibala abasemva kwam, ngoba ndicela abantu abangaphambili bonke, akho nceda. Masibone nje ke iplani yesakhiwo sawukroba nje, nothi le ebandla iikumkani zokuqala, kumkani bokuqala, chapter 6, ufunde i-NT kwesi siXhosa yodwa, bese utsiba ke undifundele uvesi 8. Chapter 6, kumkani bokuqala, ufunde. I-heading phaa kwesi siXhosa sidala sitsile, iyasilibazisa kuleli. Sibaleke siyofunda uvesi 8. Ukwakhiwa kwendlu kaThixo. Verse 8. Oh. Okay. Chapter 6, verse 8. Yes. Verse 8. Siyafunda ke. Isango lomgangatho wangaphansi. Ndibuyele pha ndikwazi kulaa heading. Ukwakhiwa kwendlu kaThixo. Yeke ke baleka. Verse 8. Isango lomgangatho wangaphansi lalikwicala langasezantsi kule ndlu. Kanti ke ukuphuma apho yayingumcangcatho okhekeleka kumgangatho wesibini, uphuma khona uye kweyesithathu. Imali phinde ufunde ke kuleya Bhayibhile yakho yokuqala neyindala. Umnyango wegumbi eliphakathi ubusecaleni lasekunene lendlu, kwenyukwa ngezinyuko ezizungulezayo ukuya kweloluphakathi udidi, nokusuka kulo kuyiwe kolwesithathu. Verse 9. Yes. Wayakha ke indlu wayigqiba. Yeah. Phaphazela kwanqumle. Kwanqumle amanzi. Thina sonke moya oyingcwele lapha egameni lenkosi Yesu, amen. Iqaliseke ayikashintshi ngokuya bekusithiwa kunowayenza umkhombe kwakhiwe ngale plani noSolomon, kanti xa esakha wasebenzisa le plani. Bufunda incwadi yamaHebhere izawuthi sinokungafihlisi ukungena ngendlela entsha ephumele esikhuselweni. Amen. Oko kukuthi enyameni yakhe inento ethi iBhayibhile kwakugqitywa ukwenziwa umsebenzi wonke eCalvary. Kukho indoda endiyithandayo ethe yona uze ndiqinise ubhubhile, yathatha umkhondo. Lo mkhondo bayawucela abantu babhale iincwadi eziqokelela imbali ubungakanani bawo, sitsho sibone uba uYesu wayengekufuphi kakhulu emhlabeni ngokwajingayo. Uthula uthe cwaka ngelo xesha zenzeke zonke izinto, kodwa uyakrokrana, ukrokrana le mpa ngahle kanti akafanga. Athi ndizambona ufile mna ngokuthi ndithathe umkhondo. Ithi ke iBhayibhile wathatha umkhondo wamhlaba iqala ethile. Besawungena phi kuba bungavulwanga lo mnyango? Phumwisile eyamina lo mekrozo kwelo cala lakho yegazi eyamanzi namhlanje bandifuna uba kwela bantu, kodwa sikulolu thina sangena kulaa mnyango. Sisemntwini njengosibona nje, kukho umntu ohamba nathi sikuye, thina sangena. Asizisulu zamadimoni, asingobezi phakathi, asibongo basiphina. Ukhona umuntu osikuye, sangene phambili lakhe, Sigunguza apha ngaphakathi. Kukho umdumisi othi ndivuleleni amasango obulungisa ndiyakungena ngawo. Kwabakho thi ecaleni nangalisango likaYehova amalungisa angena ngalo. Lalathwa kwaba kanye ngetshwa lasheka izwe langaphakathi. Amen. Undibona nje noba ndiyagula, ndigula ndisemntwini. Noba ndiyahlupheka, kukholo ndigunguza kuye. Kukho indoda endigunguza kuyo. Iintshaba zam zindikhangela ndinqabile, andifumaneki ngoba ndangena emnyango. Uthi lo mbhali sifunda yena, umnyango mawube secaleni. Mnyango mawube phi? Indala lendlu wenjenje nowa xa usakha thesingekho bale ebale Genesis. Iya kuGenesis mntanam 6 verse 16. Sizabuyela kule ndifuna ugqiba elibala. Yes. Wenze ikroba emkhombeni ukuligqiba kwakho kube yikubhithe enye, ithabathela phezulu umnyango womkhombe uwumise ecaleni lawo. Masiyeke le festile, kodwa masijonge lo mnyango usuphi ecaleni. Eplanini kaSolomon umnyango usecaleni. Eplanini kaNogumbe umnyango usecaleni. Xa ekhonywa wahlala ecaleni. Kudala uThixo eyakhile into yokuba abantu afihleke kuyo. Le ndlu yakhela uba akhonzelwe endlini, angakhonzelwa phandle. Zozibambe ke zombini ezaa vesi, zamane sikhole izidukuzo. Hamba le yokuqala, fundela kamandi ke eyokuqala. Funda kulaa vesi yokuqala esikuyo 6:6 6:8. Nanyamezela. Umnyango wegumbi eliphakathi ubusecaleni lasekunene lendlu. Kwenyuka ngezinyuko ezizungulezayo. Xa ufika okanye kuyivasi zesishwangathe verse 6. Udidi oluphantsi beluzigubhithe ezintlanu ububanzi balo. Ubale ke. Oluphakathi beluzigubhithe ezintandathu ububanzi balo. Lingezantsi alilingani neli lesibili. Olwesithathu beluzigubhithe ezisixhenxe ububanzi balo. Perfect number 7. Amen. La magumbi akalingani. Kwa-reception ngu-5 apho umntu afikela khona kule nkonzo. Noba uvela kwenye ufikela kwa-reception kwanumber 5. Ingamncameli. Sanujonga into zomhlaba emntwini nizambulala. Iplani yona ithi akunakuthatha ngoba kwakhe ungaqalanga kwawakho. Ngokwendlela eyakhiwe ngayo le nkonzo. Ulwazi lomntu lingangegumba kulo. Ikona. Xa uka-first floor noba ungangutsheleki kukho abangasentla kulo. Utsala nzima ngoba agqithile kule level kuyo. Ungamelanga uthathe ngoba ngumsheleki usekwa first. Cwaka. Kuthini? Silungisa izinto. Xa kulungisa izinto akubi mandi kakhulu. Ngoba akulungiswa kungonakelanga. Akumandanga ngoku xa ushifta izinto, kodwa ulwazi lulo lusincedayo nkosi lobume bakho, ube nolwazi uba le ndlu ndikuyo yakhiwe njani. Ukhule ufike kule level yokwazi ibandla uba ibandla ngokwakwamoya limile njani. Alaziwa ngemini enye, lifuna ithuba. Athi umfo kaMakinana xa isifundisa athi ndizawuniphela. Elo xesha akuthathwanga zono tu, ingathi asizazi uba zikhona emhlabeni. Kuthethwa ngamafa nezinto zakumzi. Uyazityela umntu ozitya izono, i-off kwicala lokuthetha ngezono. Kuthethwa ngelungelo eli ngoba abanye bawa ngoba bengawazi umcimbi osikuwo. Xa ingatyhilwanga le nto siyo, kulula ungathathwa nalilizwe. Kodwa xa ityhilekile akufana noEsawu ufana uthengisela njani ngoba uyabazi ubuzibulo bakho. Xa ungabazi ubuzibulo ungaphazanyiswa nayintombazana entle ngenxa bakwazi ubuzibulo bakho. Amen. Phazanyiswe ngumfana nje oneplane, senjena nothi ongenayo oneplane. Sibale. Ngokuba wenza ingqameko endlwini. Umva. Asizumka kule vesi. Ididi, udidi. Verse 6. Udidi oluphantsi beluzikubhithe ezintlanu. Phaya emkhombeni izididi ezintathu into ezibha. U-first floor uhlala izilwanyana. Iikoko zipha. Kwa-first floor. Iinyoka ezinamalwimi, ooqamu abanamalwimi, iintlebendwane zikwa-first. Xa uhletywa ngumntu wakwa-first floor uhanjelwa ngumzimba. Uhleba ngathi ufundile, ekhe wayesikolweni sowuhleba, uyithetha into ingathi uyenzile. Akwenza ujongwe ngabantu akudyobhe nyhani ngowakwa-first floor. Hayi ke phaa phakanyelele kwiipikoko zapha. Ke ndizibukele eThabanthu. Ndiqonda yeyi sikwa-first floor. Ndithi komnye umolokazana wam, mntanam, ngoba bendidibene nawe uhlaza, bayarhota ke bafana. Ndithi phambi kwenkonzo ka-6 bendigqithe kuwe unxibile ezihlaza. Ngoku ndifike fake ezimhlophe. Hey, hayi ke wahamba. Emva kwemini siyofota naye nonkosikazi umakoti wam. Ufake ipinki. Into abathusileyo xa sibuya bathi ndibabizele endlini nonyana wam. Ithi jonga, anikakhi nokwakha ngoba nitshintshatshintsha nje. Umyena akuyeki umsebenzi, ubizwe inkosi. Yinto ekoleni na nakwakhalisa. Mhlawumbi nalawuyo bayakha ngokohlambe ndithuthi izintwana zabo bayivile imfundiso yabo ngale nto ukuze babe nendawo uba uphela ixesha okujikeleze ungumfundisi ujikeleze iphele unyanzeleki uba ube nendawo yawuphelela kuyo. Wavuma unyana wam. Amen. Ndalungisa umakoti ndithi umhle lo uphinda lo. Ndicinga ke yingxaki yomoya wecompetition yokunxiba. Uthanda ufika lethi umntu okula level. Enxibile nje ngomoya wonxiba competition yokuba mabajonge kumbongo, bazabheka mina ngekho. Sesimazi uba le ndawo ikuyo akuyo yile yokuqala isaklinene noba iminyaka ihambile, ngoba kukho ezindala sihlaba. Unemali onanikhona ngo-1950 ngubaba wama-first floor. Oh, yakhiwe ngolo hlobo, hlobo zam. Andinawuzibala zonke iinto zapha, kodwa ungajongi izilwanyana ebezihlala phaa, umoya wazo ungawufumana ebandleni. Sesilazi balikwa-first floor. Xa selingene ebuxelegwini ibandla, kutshonyana nangento emdaka ngenxa yoba ngubani ngoku imdaka, ingathi ayidakanga, bayayigquma. Isizathu ngumntakabani, kodwa imdaka le nto ayenzayo, funeka siyipraise. Elo xesha senziwa ukuba sikwigumbi elingakuthiyanga ukungcola. Andifuni uzibiza izilo ezithanda idaka ezihlala uthi uyivasi ithanda idaka. Haleluya! Uyayihlamba nje, uyadlala, ikholwa kuzityikatyika phi neyapha first floor, zihlala phaa. Uba bandiyaziwa, uyayazi uba into yakhe izawupasiswa ngukhonzana. Uzawucinga uba yiyo ngenxa kukhonzana nguye, injinga yayo yenziwa nguye. Ayigqume andenzi yamvela yetye emdaka. Hayi, amen. Siyabahlangula kodwa siyithile ingubo ejobekileyo. Siyithiye sengumntanam, siyithiye seyifriend, siyithiye sengulonda aguquka kuye, siyithile ingubo emdaka. Ngoba izasigothela uThixo. Kuyanyanzeleka ibandla xa selino-level, ngoba ziyajika neentshumayelo ibe zezama-first floor. Ushunyayelwe ngezono qha, noba uziyekile uzawusafarisha ulapha. Sike sathatha iminyaka emine leta nisinike uChase umfundisi uNdamase. Ndiyathanda ufowunelwa ngoba ndiyazi abazalwane uba kusuka umfundisi uMadolo babaleka phambili bathi uza kuni unje unje. Wafowuna umntu uba ndasuka kumChase, wathi nizamthini akahlali ndawo. Ndakasumenzana. Mayibonge. Ndafika lapho. Akanaxesha likani ndiyakholwa. Uthi hlalani phantsi. Xa niqathi siyakholwa, athi hlalani phantsi. Magqwirha. Linele nje. Athi amagqwirha abuyile abantu. Azicela iindawo zamagqwirha ngathi uhlala nawo. Glory to Jesus. Sahlala naye umntu okuthiwa akahlali indawo leta 4 years full. Xa esamkelwe icala yayindim oshumayelelwa amkelweni lakhe, ngumhlobo wam nangoku. Ngoba umntu unamacala amabini. Ukufika kwakhe wasebenza. Wasebenza ukunyathela kwalo mntu bekuthiwa ndingamthini. Ngoba umntu ngamnye unento yakhe. Abefundisi nje babehamba nje bazoshiya intsikelelo yakhe, hamba nje yakhe. Saqonda uba satsho safumene kaTshezi. Xa ivulwa laa ndiseseta kuzawunyanzeleka ibe ngumfundisi ozawumiswa ngaphambili eyakhiwa ngokufika kwakhe. Lo bekuthiwa samthini. Washumayela amagqwirha isidala. Lathi ibandla. Sabhunga singamadoda sathi into emasiyincede masihluthe i-organization le sivele phambi organization ke simxelele ngoThixo uba simyeke yena phaa ngecawa athi magqirha. Akatshintshe unalaa nto qha. Ngapha kwalaa nto unesimilo esihle. Gqele jonga umntu kakuhle nembeko nje. Ashiya singayixela into yokunyathela kwabo. Khalana babumbane oGuksi kwa-RCC uza kunigcwelisa abantu bafa nibeleke isikhumbi esho yeyakho into efunekayo noba nineso sipho sinjalo funeka nisuse ibandla kule ndawo nilithwale ngomthandazo lifukulwe ngumama yintombi sisuke kule ndawo. Hayi amen. Kukhalazwe kuThixo ngenxa yesimo salo ngaphezu kokusasazwa isimo salo, kodwa kukhalazwe. Kaloku sibetheke emakhaya, sibetheke ezindaweni esihlangana kuzo, sibetheke ekuhlaleni. Bekufuneka sisawufika endlini kaYehova sifumane amafutha. Bekufuneka sisawufika endlini kaYehova sigoduke sikwazi ukufeyisana nenzima. Asinandelwanga sisemadabini apha, siziyekile izono abanye bethu. Ngoku xa sizawufika inkonzo kuthethwa zona siyasafarisha. Andithi mawungathethwa kubakho ixesha laloo nto, kodwa ayiyo menyu yalapha leyo. Funeka likhuliswe ngezinto zalo. Wawugqiba ulakha uyatshintsha uchaza iphakadeni zalo. Ukhe balazi iphakadeni zayo azawuthi ndimnaze ngani kwihlabathi. Esenza kukubona ubunjani bendawo esiya kuyo. Ebefika umfo kaBerhe singabantu abatsha kwelaa zwe litsha asenze emke sizibona uba zonke into zimnathile. Athi namhlanje sawuvula amazulu. Amen. Nikhona na? Athi make siyokroba ezulwini ahambe nathi. Ndaphuma ndaphakama ngaphantsi yakuwa ndothuswa ngale mini ibandla limkhawulelayo liwela ibandla leglasi, ilwandle leglasi. Kukhona into ezipha zifuna ukuxelwa. Into endothusileyo xa sivela kukho umlilo osuka entroneni ozowudistroy qha kukho into ozihamba nayo owaziwayo. Lo wathi xa esuka apha, hayi amen, ivaliwe iminyango kwakukhwaza uthi phakamani iminyango yaphakade. Angene yavuleka iminyango kwakho buzayo uba ngubani. Wathi omnye, hayi amen, Jesus ndim. Kwabakho buzayo uba nguwe, hayi nina lamanxeba asezandleni ngoba ehlengenawo ubuya senawo. Uba nguwe ayinina ukuthi ndingcwele kwendlini yabazizihlobo zam yasivuma kwintlone yezulu. Khona into osaziyo baba ke sibeke ixesha lokuthatha iveki yonke sichaza laa mihla izayo isenza noba siyonakalela singamnandaba ngoba ikhona enye into ezayo ebhetele. Haleluya! Yini bawo ndingacinga uba ubomi abantwana bam xa benzela izinto khona bayancela zii-drugs bayekele into yokuthi iyayazi ngayenza. Ngoba seludlulwane ngoku sizayo ndithi mfo kadlulwane abanye abantu banethamsanqa ngoba umamakhe emthandaze baguquka esekho. Ndithi ngoku umakinani ezulwini umke uvuyisile eyiproblem. Uyayazi? Eyiproblem uvuyisile. Inkosikazi yakhe yaswele kutata uMakinani yokuqala kwavela le nto basemathubeni ayithathileyo kwanzima ngenxa yabantwana balaa mfazi. Wasafarisha umfo kaMakinana ixesha elide, wahambe exhopha nomkakhe wesibini. Engafuni umfazi, wakubhema utata umfazi Makinana. Akabonanga nanguye, ubone ngumama ovela kuye nobhemu. Haleluya. Wafika umntana semathubeni, wasafarisha ebantwaneni balamfazi. Kodwa nje bandithetha ngayo iyalaza ke, uzafika i-elda uvuyisile. Uthe mngcwabeni kaMakinana wasiphakamisa umzala. Ezinye into zalunga zongasekho. Yho! Uthe zingaxelelwanga nje. Ucinga uthi uflathele ngenxa yento ezingalunganga, ufuna uzifanisa nabantu. Mini mandiniyeke hlobo zam, ibandla malingahlali, malingathini kwa-first floor. Itha mntakabawo. Oluphakathi beluziikubhithe ezintandathu ububanzi balo. Jonga, umnyango usecaleni, xa ungena ungena ecaleni, akungeni izantsi qha, funeka ukuthi ungena ecaleni uhle. Because xa ungena funeka ungena uthini? Uhle uyokuqala kwa-reception, kwa-first floor uyonika izinto zokuqala. Siyathanda ukungathi sinomongo. Noba umntu uvela kwenye iminisi ele ngubhishophu, makakabe nethuba kuye. Uzawubhidwa i-lifestyle yethu. Into babe namabandla awenzileyo endinayo usindisiwe, angabhidwa i-lifestyle yethu. Funeka ufika sabe nethuba loba khe simgcobe, simgonye ngale nto siyiyo, azokwazi ukuba neento zethu. Azifumaneki izinto zethu ngomntu onyuka ngelift. Olwesithathu belizikubhithe ezisixhenxe ububanzi balo, ngokuba wenza iingqamama. Buya ndifuna ezazi lamkhankatha ikwa kunyuka. Iphila ndithi kunyuka ngezinto sasukube sidlo. Umnyango wegumbi eliphakathi usecaleni lasekunene lendlu, kwenyukwa ngezinyuko ezizungulezayo ukuya kweloluphakathi udidi. Jesus. Into iziteps. Xa unyuka ngeziteps idolo liyathini? Yayibona? Soze unyuke ngeziteps uthe straight. Xa unyuka ngeziteps idolo liyathini? Ngeli xesha unyathela isteps number 1 ligoba idolo, into icholayo. Xa unyathela istep number 2 kukho into ithi oyicholayo. Uze uyoma kwelaa gumbi liphezulu uphethe izinto zichole esteps. Uya ubunyuka ngelift umatsu. And thina banyuka ngeziteps sifika so kwa-third floor. Iyakhawuleza ilift. Unyuka zukhange ugobe dolo, akunawo nix into yethu. Xa ufike kuqala ngoba unyuke lula. Xakane nathi izinto okwafana usiseva ngazo seshestepsini. Kunyukwa ngezinyuko ezizungulezayo. Iba ngathi akuzulunga, kanti kuzawulunga. Hayi, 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 hayi. Bavuka oogxa bakhe bathi siyambonela ngoba bamngxamele. Ndiyahamba ngophembu bayandibhalela. Kunyukwa ngezinyuko ezizungulezayo. Akubulawa xa kuthiwa hamba ngeziteps. Ngaloo mini ngoba kukho baza kushiya athi ubani ufike ndula kanti unyuswe ngelilithi. Hayi. Ukuba abanyana bakho letha. Amen. Ezazakwamamkeli. Wasuka umfundisi waya kuyise wala madoda. Wathi soze abantwana benu baphume esekho ukhonza. Angikuba msini. Lo mntu bathetha kuye ndikhula naye uRuben uyise wabo. Uvuye mhla wangena kule nkonzo. Wayethi kum wathi khonza ndiyabulela uba abantwana bangene kule nkonzo. Akakangeni nangoku into engenileyo ngumkakhe nabantwana. Amen. Abana basimbo. Ngoku kuthetha umfundisi uyocela uba babhalelwe ndim. Abenyuke ngezinyuko ezizunguza. Angabi zintloni bevele phambi ngoba kuzawucinga ukhonzana xa bebhatyana. Ngumntu wakhe lo wezizimanga eKapa. Walaa ndawo yalaa mfo unamabatha ebelapha. Ngoba uhamba kuhambe ukuziba ungwabapha abantu. Iwelo lipresentwa nguwe ekuhambeni kwakho. Kukho abantu ababawela laa ndawo uvela kuyo xa usenza kakuhle. Kukho abantu, amen. Nikhona nahlobo zam. Kukho abantu abathi ngumntu waphi lo. Ngelo xesha ingxaki umoshwe ngaba bebekukhupha. Naba bebekuthatha bekubeke esikhundleni. Bakulimaza ngenxa yofuna uvana nawe ngale nkonzo. Ayonto kwasivane ngayo yeyomntu le nto asiyoyam. Ndingakunika imali kodwa soze ndikunike le nkonzo kanjani. Inento nokubhubha funeka ndimke emhlabeni ndisolile uThixo andivume. Andinawuthengisa ngekaThixo into ngenxa yofuna ifriend. Ndincede Thixo ngabantu abantu abazazikhomba iziteps andibulali umntu. UThixo akanangxaki nexesha. Xa iinto zakho zingahambi lula kuyenziwa. Abanye bemka ngenxa yovalelo, omnye alityhala icala. Xa elityhala siliyeka ayokuwa betheke ngebunzi. Nje bekhonza nje uneduma mhla wangena watyhala icala. Nikhona? Semadodeni apha ne? Amen. Kunyuka ngezinyuko ezizimbu lezawo siyabaleka ngoku. Amen. Ezithe uyekwe uqala kwethu elesibini ke xa sizawuyeka ngoku. Elesibini ligumbi lokutya kwazo zonke izinto lihlala kwanamba 2. Ukutya. Nakukhona ukutya. Ungayijiki inyaniso ngenxa yokutya. Ukutya ungayithini. Kuzawubekwa phambi kwakho izinto ezi uzidingayo. Ubomi nakwazi uyithetha. Uba ngumntu welaa gumbi lokutya soze uyithethe inyama. Ugqithe kulo ube ngoku linokutya wagqitha. Wazibopha iibhanti zakhe ukutya kukho wakuqonda uba okunye ukutya kumfanekisa amehlo. Okunye ukutya kukwenza ungakwazi uyithetha inyaniso. Ngoba nezimanga ziyakwazi ukuhlohla ungakwazi ukuphefumla. Besenzela uba yenza ukuthanda kwabo. Funeka uzitshekitshe izipho ngoba ezinye zizokufanekisa amehlo. Unyengezelwe kanti emva komnyengezela kuzawulahleka uThixo. Ligumbi lokutya. Sithethela umntakamadolo abezamayo. Arelaxile amadoda angamagwala ahlele ezindlini kuphuma amadlakadlaka. Amadoda ekho anqandwe ngamakhosikazi kodwa njengoba le yam ithi suyenze yakho. Nawe ubokuyeke kuthi ndithi ndizawuba ndedwa embuzweni. Ndikhohlakelanga bahlobo bam, into enanam mandiyibone into. Akakhohlakela ngu-Eli, into enakho akayivalele ivue nguSamuel. Yabona? Akakhohlakelanga. Iyodwa into yoba umntu abe unomona. Uba unoThixo soze ungayiboni into, uqonda lo mntu unayo into kodwa useneento ezifuna zithweni. Hayi ngoba kuyiboni le. Hayi amen. Uyayibona le nto? Amen. Anayo. Into enayibandla lixabane phakathi. Abanye oomama bazulise ngayo. Thixo vula. Vula. Ikimoshakale phaa ezizuliseni niyayiqonda? Le nto ikimoshakale ezizuliseni ndandinqanda omnye ezukisa. Bazukisa ngelizwi kwezi ncwadi ezintsha. Banele labahlambuluka intliziyo ngoba mbona uThixo bona. Yinto ezukisa loo. Wathi ogqiba kukho le nyoka nasiyivulayo kwakhakhulu. Wathi ebandla soze libone izulu. Ngoba abantu balapha bengahlambulukanga. Ndaba sinjalo sonke, hlala phantsi. Kukho into entsha ngoku. Laba bangxamile uzawuma ngaphambili banemibongo. Ngabaprofethi abandayo ngoku. Nangothuba semipha uphethe umbongo ufuna uthetha. Kodwa i-leadership ikhona befanele ihloliwe le nto yakhe. Into enayo ufuna uya ngaphambili. Weza kumomnye wathi nje ikhona into endiyityelwe nguThixo ndixelele. Wathi ndibona ibandla lisendaweni emnyama, ibandla kukho abantu abafayo. Ndathi ke ngoku uzawuxelela kaloku. Undithanda ukufana ngumntana. Amen. Uzayixelela abantu ke ngoku loo nto. Wathi unelaka uThixo akubonisa indawo ekuyo ibandla endala ukuthandaza ufuna uthetha. Jesus! Kuthetha kutheni oku? Abafuni nokuya ngoba kwayezi angels khona befundisi babavelile bafuna uya ngaphambili bayothetha. Uba ndikhona ndithe ndingena ndihamba nankosikazi ndifike late enkonzweni ndafika omnye emi ngapha bethi hayi hayi kwelo xesha siqalisa usiyakudumisa. Wathi mangahlatyelwa Thixo sebekhona ndathi heyi. Kwafuneka ndiye ngaphambili andikahlali naphantsi. Ndaya ngaphambili ndawucela usadumisa uba yintoni. Sukuthi xa uhlele ucinga uhlelwe sonke. Lala wena uhlelwe abanye wabaxuka. Sifika kwenye indawo ndiyokuthetha njenge-organizer khona ndileliswe kwibishop kamfundisi kuloo ndawo. Ndithi ndikusasa xa ndivuka ndiye enkonzweni ngecawa, xa ndibuya enkonzweni kufike umfana nje nosisi basekhwayeni. Tata besizokucela ikomiti uyiphakamise kuqala ingekaculi kwayo. Ndithi okay, ngoba uthi hayi kaloku uThixo uza kudla. Tyhini, hayi uThixo uza kudla, funa kungabikho nto iphazamisana. Ndathi umfundisi Mawawa ukhona kuloo area. Ndathi makabuze umfundisi Mawawa ezapha emishini yakhe. Weza wathi wafika, ndathi bathi Thixo uza kudla. Ngoba kukho bayenza ngokwabo. Basibambezele ngento abayenza. Uyenza ngokwabo. Singangamculu siyamdumisa xa kufike umntu asiyomculu. Ekuthiwa masingamculi kutsho umntu. Akaculeki xa efikile. Uyenza inkqubo uba siyamgotha ubongela akayochaza uba ngolo hlobo. Hey. Chi. Yini ba? Xa efikile akuthetheki nakulo usaqacula. Ibandla xa efikile liyasuleleka. Lo ubonakalisa umoya utsho kulungelwe kwabangaphi? Bo. Kukho qhumaqhumela uba ezama uthula ikhwaya uyaqhumaqhuma. Makayohlala phantsi bacula abahlekileyo. Ngoba simngxamele siyadumisa. Ngoba sisabelo somuntu. Ungajonga amazwi akhe akho mntu uphakanyiswayo. Kukhona umuntu oshukunyiswayo ohleli etronini. Sisabelo sakhe kwiinto zethu. Xa eculiwe izulu liyanyakaza. Amazwi akhe. Ndithi Jesus. Ndithi ngenye imini le ntalo ndiyakhona. Ndincokola ke noTshezi. Ndithi Tshezi, make ndiwufundele undiyakhona. Uthi ndiyabazi. Angutshezi unyawuza kulaba utshezi yena. Into enakukhulele banyawo bamazi ngolo hlobo abantu. Amen. Ukulonina ba. Into enake ndibiza ngalo utshezi wakhe. Mayibonge Lord. Ndane chances iyumhlanje baphayikhaya. Sewabili mane wathonsa izandla amahlahla kuqala mabili. Ndithi kuye Tshezi zakini ndikuthethe kusafunda yakho. Wathi uthethe. Ndathi undiyakholwa sixelela lo mntu uzawushumayela izinto ezikholelwa. Phaya akukho gqirha pha. Phaa kundiyakholwa sixelela umshumayeli uba noba begugulishe kangakanani na makasishabe sikholelwa kuso. Ngoba agugulishe. Ngoba egugulishe kangakanani na kodwa makangemi kwezi zinto sikholelwa kuzo. Ayikho into ayithathe ubhengu wayingenisa apha engenamnini. Le genge ingxamileyo ifuna ukuyijika. Kuthiwe yinto yobuqawa loo nto basamdumisa. Bahambe berhabula imimoya bazodiza izinto esimngazo. Amen. Ndifike eSprings kweza kumuduma wathi kwenza le nto uyithetha kukho abathi ngugogo siyadumisa. Ndathi sendifikile mfokaduma. Ngoba ndibheke phina noba ndingawezwa ndibheke Amerika yayazi le nkonzo bayasekwa njani. Ivukele ngovena nomakinana ngoba into ibiyenza uqala kwayo ungini namandla kusenziwa amanqindi qha. Namandla igazi lemvana ingenasidima. Ezaa nto zivele ekhostini ziyawacapukela la magqobhoka zibetha icawa nyhani. Ngoba umntu ngexesha xa betha icawa ucinga uyashumayela. Omnye abebhizi ethetha ngeyunifomu ukuthi ucinga uyashumayela xa betha iyunifomu. Akho nix ilapho liyafana nile. Ikhona into onoyithetha ebantwini abayunifomu bothuke. Ubhengu wayibeka kakuhle wathi isidima sayo sisekuthini ezi zinto mayibonge Nkosi. Ngale mhla wayecacisa ezi zinto sithi thina zezecawa wathi ndifike inqanawa itshonile. Andikhange ndiyokuthatha liphantsi kwamanzi ndibeke entsha phezu kwamanzi. Ndawugqiba uyibeka izinto zale ndiyakhile i-empty zilandwa kulisezantsi. Uyanqila umntu ayozithatha pha zezaleni. Wathi wagqiba wamcela uJanuwisile isiqalo sakhe. Haleluya. Ezaa zinto zezethu ngathi xa wajonga amatyulo phaa uba unento eyenzekayo kuwe ayakushukumisa. Zincede Thixo. Alright. Makunyuke ngezinto ezikuleza kuye kwelesihlalo. Xa sigqibezela ndayithetha nje ndihamba ngoku. Xa ndiriveza kanti madolo ndibheka enqanaweni ndinento endikhathaza kakhulu phaa. Umbhali uthi xa ufunda usisi uthi makenze ikrobo emkhombeni phaa phezulu. Phaa kwelaa gumbi phezulu kuhleli abantu abasibhozo qha. Akho silwanyana siba kuhleli only 8 uNowa nefemeli yakhe. Mandiye ke intaba epha ndithanda le. Amen. Ikhona intaba epha endiyithanda. Uyayiqonda uthi umzukulwana wam uyahleka wena Titi sikukude. Ndithi mna mntanam ndilazi ngaphezu kwakho eliphakathi. Akunidi uba ndiyokujayiva ezibhotini. Ndiyawazi umgangatho wonakala kwelizwe. Andinidi yaqo. Kukho intaka ebhabhayo indibalisele ngoba ndikweli zinga. Ilizwe ndilapha endlini. Uthi umbhali yaphuma ngale mini, yaphuma yabuya ingaphethanga nto. Waqonda uNowa umhlaba usagutyungelwe ngamanzi. Ngenye imini yathatha imke khona yeza iphethe ugabe elitsha lomthothile. Ayathanda uba ngowuphi umthi. Yakha kulaa ntaba uYesu wayebanjwe kuyo. Hayi! Xa bemkhangela afike ehleli kwintaba ebinkulu. Bathi abaprofethi kule game zayo iza kwandlalela. Ibe sisithabazi ngelo xesha kuhla iJerusalem zifike zime phaa iinyawo zakhe kwintaba emimungu. Yeza yayiyeka eminye imithi lentaba, yeza iphethe igabi lomnquma. Ibandla elivulela festile.